Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa ashabihimul kirami ajma'in, amma ba'du. Kaum muslimin, muslimat, shaimin, shaimat yang berbahagia, yang saya muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pada kesempatan ini masih kita diberikan hidup oleh Allah. Masih kita diberikan kepercayaan hidup oleh Allah. Masih kita diberikan kenikmatan sehat oleh Allah. Masih kita diberikan kenikmatan ibadah oleh Allah. Dan insya Allah, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala amal ibadah-ibadah kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta selamat kita di dunia dan akhirat. Maka oleh sebab itu, mari kita ucapkan kalimat syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Namun tidak sampai di sana. Perlu diketahui bahwa tidak cukup syukur itu memakai lafaz atau memakai ucapan. Laguq ndeqn kalah penting lamun tiang pelinggih yaq gaweq kalimat syukur niki isiq pegawean awak, ate, angen tiang pelinggih masing-masing. Nenten de bebase betutur kene alhamdulillahi rabbil alamin, laguq ndeq tuah gaweq saq solah-solah, ndeq tuah mele ibadah saq lain-lain. Gumane tebae putusang silaturahim, suuzon, prasangka saq ndeq-ndeq tipaq pade batur, tipaq pade manusie, lebih-lebih leq zaman COVID-19, corona leq zaman seni. Macem siq tesalahang, ndeqn perlu araq tesalahang. Syukur tiang pelinggih masih teican sehat wal afiah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur tiang pelinggih ndeq teican penyakit maraq entan dengan saq enu-enu. Pedasa. Maka oleh sebab itu, nikmati segale-gale nape jaq juaq saq teican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, selawat serta salam kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kita semua, amal ibadah kita, seberapa banyak pun amal ibadah kita, zikir kita, tasbih kita, ndeqn sempurne lamun ndeq teiringi isiq syafaat Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sambe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tepebasaqan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Searan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teutus isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari jauq rahmat. Napi kenen rahmat? Saq tekene rahmat seno kasih sayang. Napi kenen rahmat? Saq tekene rahmat niki adalah keselamatan. Napi kenen rahmat? Saq aran rahmat niki kedamean. Napi kenen rahmat? saq tekene rahmat niki adalah adeq jari dengan pembawa, yaitu kasih sayang. Sengaq kembeqn? Lil alamina, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taoqn jauq rahmat niki eleq selapuq alam. Eleq jaman alam ahdah, wahdah, wahidiyah, alam rahim, alam azali, sampai alam dunia. Buq terus lemaq alam muhtadar, sakarat, alam kubur, terus alam saq tekene alam hisab, terus sampai padang mahsyar, sampai akhirat, sampai kita berada di posisi neraka maupun surga. Teteplah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pembawa syafaat dait pembawa rahmat. Syukur tiang pelinggih bedoe Nabi berpanutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan insya Allah tiang pelinggih akan menjadi terus pengikut Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad saq sejati, oleq sebelum-belumen sampai mangkin, sampai akhirat. Maka oleh sebab itu, mari kita sama-sama mengucapkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Para shaimin, shaimat, kaum muslimin, muslimat di mana pun berada yang saya muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaan daripada bulan Ramadan salah satunya adalah diturunkannya Al-Quranul Karim. Saq pertame kali, eleq mbe? Eleq to Gua Hira. Mbe toq Gua Hira seno? To Mekah. Mbe toq Mekah seno? To leq Saudi Arabia. Gua Hira posisin araq eleq atas gunung saq tekene Jabal Nur, yaitu Gunung Nur. Gunung saq bercahaye, yo leq muncul cahaye, ampoq tekene Jabal Nur. Gua Hira. Leq Gua Hira niki ye toq tepentun kalimat saq tekene dateng malaikat Jibril eleq sopoq waktu setelah sekitar berumur Nabi Muhammad 40 taun, ye toqn berkholwat, ye toqn nyepi, ye toqn betape, ye toqn menyendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buq dateng malaikat Jibril bebase betutur, "Iqra, bace." "Ma ana biqari." Ape yaq kebace? Ndeq ketao bace. Araq saq kene ndeq ketao bebace. Araq saq kene ape saq kebace? "Iqra, bace." Ape yaq kebace? "Ma ana biqari," ndeq ketao bebace. Niki due penterjemahan nggih. Araq saq kene ndeq ketao bace, araq saq kene ape yaq kebace. "Iqra bismi rabbika." Baca, bace dengan nama Tuhanmu. Sai neneq Nabi Muhammad? Allah. Sai neneq ite? Allah. Ketaon ke aran Allah? Sai aranang ya Allah, ampun aran Allah, Allah tie. Kekeren aran Allah aran. Sai paran Allah pertame kali aran Allah? Ha? Sai sebut ya kene Allah, buq sampai mangkin terkenal aran Allah tie. Sampai lemaq tutu, sampai mbeh terkenal aran Allah tie. Subhanallah. Ha? Maka oleh sebab itu, awaluddin ma'rifatullah, tunggak agame adeq kenal saq aran Allah. Jamaah kaum muslimin, muslimat, shaimin, shaimat di mana pun berada yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poroq-poroq irup niki sambil ngantih mate. Ha? Lantong serta tetep ibadah, maraq basen dengan Lombok. Dongaq bintang sedin pesisir, timuq Lombok sambelie. Cobaq timbang pade pikir, ite mondok eleq baon dunie, ite mondok eleq baon dunie. Ha? Engkah leq dunie lemaq telang malik tamaq tipaq gerobak. Mbe toq gerobak? To kubur. Sai mate, saq mate noq mate, saq irup tetep irup. Lamun ndeq mate selapuq dong ndeq naraq nurusi malaikat, Mungkar kance Nakir kedong meno. Ie pun perlu taoq saq aran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di dalam kesempatan niki, tiang pelinggih akan membahas tentang kalimat yang sedikit ini, yaitu kalimat Al-Quranul Karim, "Iqra bismi rabbika." Bacalah dengan nama Tuhanmu. Sai Tuhan seno? Ape aran? Allah. Setiap aran Allah pasti naraq saq ngepe aran. Maraq tiang. Yahya Ibrahim Saleh. Aran ke seno. Laguq sai ngepe aran? Tiang ngepe aran. Lamun aran ke tempuh, tiang likat. Lamun ndeq nempuh aran ke ndeq ke likat. Sengaq kembeq? Aku epe aran. Laguq ndeq ke irup isiq aran jaq. Irup isiq irup, wah, laguq irup ke seni harus tearanang. Allah aran. Laguq araq saq ngepe aran Allah. Ie pun araq aran Allah, araq saq ngepeang aran Allah, araq aran Allah, araq saq tearanang Allah seno. Ie pun perlu araq aran asma Allah, araq aran zat Allah, araq aran sifat Allah, araq aran af'al Allah. Leq dalem asma Allah, tauhidul asma. Asma seno aran. Hah? Ape gen aran? Aran, wah. Allah itu aran. Aran seno nama. Nama itu aran. Nah, bu araq kalimat, lamun ndeq sembah Allah, kapir. Lamun ndeq tesembah Allah, lebih kapir. Hah? Iling ke seni. Sembah Allah, kapir. Lamun ndeq sembah Allah, lebih kapir. Ape kene? Oh, lamun ndeq sembah Allah, aran Allah kene ne. Coba contoh. Bait polpen. Hah? Bu tulis. Alif, lam, lam, ha, Allah. Atau kalimat Indonesia isiq tulis. A, L, L, A, H. Bu koloq leq julu. Bu sembah. Kapir atau ndeq? Berarti sembah aran aran. Sembah tulisan aran. Kedong meno. Bu terus sai tesembah? Ie pun perlu tauhidul asma adin paham mbe aran, mbe saq ngepe aran. Kedong men. Ade saq kembe, ade saq dendeq puyung peraye penujaq batu jai tulung kembe Allah Taala kepusaq anding kita ulai. Ade saq selame ibadah niki adin keruan taoq takaq, sai nyembah, sai tesembah, mbe taoq tesembah, sai ngatur sembah, sai jauq sembah, bu sai terimaq sembah. Kedong meno. Inaq amaq, mamiq niniq, tuaq saiq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq sembah aranen, aranen. Tulis e, alif, lam, lam, ha atau A, L, L, A, H, bu tekoloq leq sejadah, bu, Allahu Akbar. No, lamun sembah aran seno, sembah tulisanmu kafir. Bu sai tesembah, sembah saq ape aran. Ape sai ape aran seno? Apaq saq tearanang Allah seno? Ya, ie saq tekene zat laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Zat saq ndeq araq. Laguq maha mendengar dait maha mengetahui. Merengah laguq ngetaoq nindah. Ie wah saq aran Allah seno. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Maka oleh sebab itu, inaq amaq, mamiq niniq, tuaq saiq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape sai aran? Allah. Ape saq tearan Allah no? Zat. Zat ape? Zat wajibul wujud, wajib entan araq. Laguq ndeq naraq. Wujuduhu ka'adami, araq laguq ndeq naraq, ndeq naraq laguq araq. Ape saq araq? Allah naraq, zat anu. Laguq ndeq naraq, ndeq naraq potongan. Ndaraq bentuk, ndaraq jenis. Nine jage atau mame jage zat seno, kuning jage zat seno, beaq jage zat seno, putiq jage zat seno, berembe jage rue, ie ndeq, ie saq ndeq araq seno. Contoh soal umpame misal, laguq ndeq tekanggo nyontoang Allah, laguq niki adeq saq jelap paham. Maraq entan contoh angin. Angin, araq, araq. Ie mbe teberembok, ie mbe teirup, Yang penting benapas, kedong sugul tame angin seni no. Araq. Laguq ndeq naraq. Angkaq kene ndeq araq. Mbe ie ndaraq potongan. Angin seni nine atau mame? Ndeq nine, ndeq mame. Ndeq bencong. Kuning ape beaq angin seni? Ndeq taoq. Ha? Bu beleq atau kodeq? Berembe ke beleq, bu berembe ke kodeq? Ie saq ndeq araq, ndeq araq bentuk, ndeq araq potongan. Laguq araq. Araq saq aran angin seno araq, laguq berbeda gerun. Ene angin. Angin seni adalah makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan Allah. Apalagi zat saq bernamakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, muhitum bil ibad, bu meliputi di segala seluruh makhluknya. Ha? Ie bete sembahyang leq kapal sah. Sembahyang leq bangket sah. Mesaq-mesaq sembahyang sah. Berjamaah lueq-lueq tekance sembahyang sah. Leq atas kapal taoq sembahyang sah. Leq dalem kapal taoq sembahyang sah. Kembe apene sah? Sengaq tetep bersama zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ie aran Allah, zat Allah. Emparang ke Allah nu beleq, bu, menu-menu tan nganti-nganti leq atas langit tol pitu, bu, momot-momot leq atas. Ha? Den menu Allah bila suar wala harfin wala sautin. Den behurup, den suare, ie pun Al-Qur'an seno due kelueq. Al-Qur'an syariat, Al-Qur'an hakikat. Al-Qur'an syariat punya lapas, punya huruf, bisa dibaca, bisa dihafal, 30 juz, 114 surat, kalau nggak salah 6.666 ayat. Lueq dengan apa lamun Al-Qur'an syariat seno bu tebentek ape? Laguq lamun Al-Qur'an hakikat, bila sautin wala harfin, ndeqn besuare, ndeqn behurup, laguq nyate entan araq. Itulah Al-Qur'an secara hakikat, laguq niki leq bagian ilmu-ilmu rahasia unin teparan. Kedong meno. Inaq amaq mamiq niniq tuaq siq tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Bu terus kembe ampun, "Iqra bismi rabbika." Bacalah dengan nama Tuhanmu, mbe pun juaq ete galai. Apa pun juaq ete gawe, ndeq lupaq, ndeq sebut. Apa ndeq tesebut? Bismillahirrahmanirrahim. Apa ke mesti sebut? Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitan. Ingat dan memakai dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq siq aran Allah seno, Rahman, Rahim, kasih sayang. Ndeq tesebut, tetep tekangen. Tesebut lebih-lebih entan tekangen. Coba telengoq. Saq Islam tekangen, tebing. Saq ndeq Islam tebing. Saq pacu tebing. Saq girang sebut Allah tebing. Saq girang bedoe tebing. Subhanallah. Saq ndeq bedoe tebing. Siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq tiang pelinggih inaq amaq mamiq niniq, wah, siapan ni nerake ni surge, kedong meno, bu sai lampaq tipaq nerake, sai lampaq tipaq surge, ngiring kembali tipaq diriq tiang masing-masing secara syariat, tapi secara hakikat, la ubali, kata Allah, ie jari dengan pacu jage, solah jage, urusan kaku. Memang hakikat itu jaq kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq ketaon mbe ie jage tetipaq, makanya kita perlu bersyariat, bersyarat, berikhtiar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjalankan isi-isi Al-Qur'anul Karim. Aranan. Zat, ha? Bu sifat. Araq sifat Allah seno. Uli araq mun base-base para ulama. Mbe ie, pire kelueq sifat seno? Araq saq tekene sifat wajib. Araq saq tekene sifat mustahil. Araq saq tekene sifat jaiz. Mbe ie sifat saq wajib seno? Wajib 20, wujud, qidam, baqa. Maraq-maraq niki sudah. Kita akan bahas di lain kesempatan. Bu araq saq tekene sifat saq kedue mustahil, saq jaiz, saq kedue jaiz, kanggo-kanggon mele-melen Allah seno jaq. En ujan jage, en lindur jage, en corona jage, corona selapuq le. Terserah Neneq, selo tao balaq Neneq mele piaq corona, 100 corona, Covid-19 kayak Covid-20 kayak apa kayak serah nenek eno jaq mele-mele ni sifat jais leq Allah Subhanahu wa Taala. Tiang pelinggih jaq nikmati ya bae zaman-zaman ni. Ha, makanya berikhtiar kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ibadah dan nikmati. Zaman-zaman ini jangan saling salah. Nikmati, kita tidak seperti mereka. Kita tidak diberikan penyakit seperti mereka. Syukuri, jangan disalah-salahkan. Ni gara-gara jamaah ni, gara-gara dendeq, dendeq. Semuanya sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Taala. Syukur-syukur tiang pelinggih teican sehat wal afiah. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala agar apa? Kita diberikan kesehatan oleh Allah, kita dilindungi oleh Allah dari azab. Mungkin ini azab atau ini adalah salah satu cobaan dan ujian bagi kita sebagai umat manusia, wabil khusus terutama kita sebagai umat Islam, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq saq tekene sifat mustahil. Ye pun araq kalimat laeq. Buq tiang teparan pengajian seset laeq. Laeq lolo pire tuan guru dateng gara-gara saq tekene. Neneq seno maha kuasa, maha ceket, maha tao, maha segale-gale laguq araq tu ndin tao neneq. Oh. Mbe uleq tuan guru seno? Moyot. Mbe toq moyot seno? Sakre. Araq tuan guru dateng, pire dateng boyaq keno. Buq meni uni tekene. Tetu side paran neneq seno ndeq tao, tetu side paran neneq seno belok, tetu side paran neneq no araq to ndin tao. Buq tiang jawab, ndeq tuah kene neneq seno belok, cuma araq to ndin tao. Yuk, pade no kene entie, kene belok atau bodoh atau araq to ndin tao, berarti ndin tao jari neneq lamun, berarti ndin cocok jari neneq, ndin tao jari Allah mun araq to ndin tao. Lueq ndeq napa ndeq naraq to tao, lueq to ndin tao Allah seno. Yuk, pacuan suruq tiang istighfar. Istighfar tuan guru. Angkaq de kene menti, ndeq tekanggo kene menti. Allah ape saq ndin tao tiang? Saq ndin meni maksud tiang bahas leq dalam sopoq sifat. Allah nu kan ndin tao berayean. Tiang ceket ke berayean. Taon berayean neneq. Ndin tao, berembe tane berayean neneq, tao lolo midaq, apalagi ngerokok. Ndin tao, sehingga kembeq, itu adalah sifat manusia, sifat mustahil unin teparan. Waran jaq kalimat kene menu, ndeq ape ndeq tao saq setu-tetu ndin tao. Taon doang no Allah, laguq kembeq ampoq tiang bahas kene, ade saq paham mbe sifat wajib, kance mbe sifat bahru, sifat mustahil. Kadang meno. Kejelap-jelap saq lain tan paham. Aden tao pisahang antare sifat wajib, sifat mustahil. Lamun mustahil seni, berarti sifat makhluk. Lamun sifat wajib seni, berarti sifat Allah. Wujud araq. Kan meno sifat wajib unin teparan. Lah ndeq araq, apaq saq ndeq araq, ndeq araq saq apaq-apaq, jage maraq niki ta. Inaq amaq mamiq niniq tuaq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jari ndin tao Allah seno, ndin tao berayean, ndin tao lalo midang, ndin tao kadu mobil. Lah niki namakan sifat manusia, bukan tidak bisa pada hakikatnya. Taon doang, laguq niki aden tao bedaan antare sifat bahru, sifat Allah kance sifat mustahil. Iqra bismi rabbika. Adeq tekenal saq aran Allah, ampoq tesurut sebut, adeq tepaham aran Allah, adeq tebahas, adeq saq ngerti tentang Allah, ye ampoq tebahas leq malam niki tentang Allah Subhanahu wa Taala. Sai paran Allah seno aran Allah? Ampun neq terkenal laloq sampai nani. Sai sebut ya Allah, tie aran Allah pertama kali aran Allah? Hah? Subhanallah. Inaq amaq mamiq niniq tuaq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dah kamu no, ya Allah, ampunilah dosaku. Allah sambi. Kan ale meno. Allah sambi. Mari kita ingat kepada Allah. Ingat apaan? Wah, bedait. Kamu tak ingat nine no. Wah, bedait. Tao teinget deh. Ingat bos, tao keinget deh. Oh, tao ingat. Ingat apaan? Hah? Yang pun perlu pahamilah yang dinamakan zat Allah, asma Allah, sifat Allah, af'al Allah. Dan insya Allah Kita nanti akan bahas di episode yang akan datang, di kajian-kajian Ramadan yang akan datang. Ampura agung sinampura, yang dinamakan ilmu agama, ilmu Allah sangat luas. Hah? Ada ilmu fikihnya, ada ilmu usulnya, ada ilmu tasawuf, dimasukkan dalam ilmu syariat, tarekat, hakikat, dan ma'rifat. Makanya dalil itu ada dua, naqli dan akli. Akli, poros sehat, akal sehat, sesuai dengan kemanusiaan, akal sehat. Naqli yang datang daripada Al-Quran, hadis, dan asaril anbiya atau ulama. Jadi dua niki dalilnya. Maka oleh sebab itu, di dalam kita menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan terlalu banyak berdebat. Lamun masih naraq turut, aneh, wah. Pokoknya saya sampun saling peringat, sampun saling badaq. Masalah mbeh tame nerake, mbeh jage tame surge, jauh lemaq bedait leq itu semante-mante, ngejok Mataram leman Pok Motong, buq terus tipaq Terare, buq terus tipaq Kopang, buq bareh leq, bedait leq Mataram. Baun doang, barsang jage mele jok Ruak Tanjung juluq lalo meken beli empaq, lampaq tipaq Peraye, ganti terus tipaq Mujur terus. Kan bedait bareh leq Mataram. Sang jage mele beli apel tu sembalun, tulin bayar, bareh bedait tu leq Mataram. Dakaq menu bareh sili bae dengan saq leman Keruak, sili bae dengan saq leman Pok Motong, saq leman Pok Motong, sili ndeq lengan sembalun, neneq. Lemaq bedait leq itu, mbeh jage tame nerake, mbeh jage tame surge. Lemaq saling tanggaq leq itu. Saq paling penting, adeq tao saling maafang, saling menghormati, dait saling menghargai satu dengan yang lain. Jangan dibuat berdebat dan menjadi perdebatan atau pembenaran, atau mencari suatu pembenaran atau kebenaran. Mari kita, insya Allah, jika berdasarkan Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah selamat kita semua dunia dan akhirat. Sebagaimana di dalam sebuah riwayat itu, bahwa Islam akan terbagi menjadi 70 sekian golongan, tapi satu yang selamat. Siapa itu? Semua akan mengaku yang satu itu. Yang mana yang satu? Ndak tahu. Semuanya mengaku inilah, inilah, inilah. Nanti lihat di sana. Tapi menurut saya, insya Allah, selama mengikuti Al-Quran, selama mengikuti hadis, mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para ulama Khulafaur Rasyidin, insya Allah semuanya akan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq terepot-repot tipaq neneq, gumane bekerumun bae, berdebat-berdebat, pirang ndeq lampaq jok neneq aneh. Pade lampaq masing-masing menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemaq bedait leq itu, mbeh jage ie saq selamet, mbeh jage ie saq ndeq selamet, dan kita bersama-sama berdoa agar saudara-saudara kita dan kita semua agar diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan wabah COVID-19 ini segera diangkat, dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita semua tetap dalam keadaan sehat wal afiah. Ikutilah saran pemerintah. Pemerintah ndeq nape ndeq bebalaq, ndeq demen dengan ndeq bejumat, ndeq demen dengan isiq masjid. Demen dengan Islam doang. Saq jari bupati, gubernur, insya Allah dengan soleh-soleh. Kereng miaq masjid ape indah laguq siq saking sayang. Ai saq dendeq jamaah masyarakat, dendeq lueq sakit, menangis periakan. Ye kenen senu, dendeq saq te berdebat laloq mene-mene aneh ikuti wah. Lamun te ikuti pemerintah, berembe hukum sembahyang Jumat telu kali ndeq uah bejumat? Lamun ndeq te bejumat, gara-gara teperintah isiq pemerintah, ibadah mauq te. No. Oh, ibadah mauq, ibadah mauq kembeq? Karena kita taat kepada ulul amri, ulil amri, yaitu pemerintah yang punya jabatan, punya kekuasaan, dan kita tahu para penguasa kita adalah orang-orang yang soleh. Jelasan. Doang meno. Kediq-kediq mele berdebat, kediq-kediq mele aneh iling bae. Usah tanggung jawab ndeq te salaq. Uli adeq ni saq bede tanggung jawab. Ite jaq, kan jaq, wah, te berusaha berikhtiar. Adeq jari laq, adeq saq jari, apa namanya, tetap selalu menjalankan ibadah itu secara terbuka ataupun tidak terbuka, tetapi sudah dibaca, sudah diamati, sudah dianalisa bahwa itu adalah sangat bahaya. Maka oleh sebab itu, diputuslah mata rantai itu dengan segala hal-hal dan lain sebagainya. Maka oleh sebab itu, jangan kita salahkan pemerintah, mall terbuka, toko terbuka, masjid yang tutup. Aneh dendeq berdebat. Sai saq mele ngiring, mun masih masjid buka silaq ngiring. Silaq ngiring. Lamun ndeq pemerintah bebalaq juli, nenten dendeq pada langgar, silaq ngiring nurut mati. Insya Allah semuanya akan baik-baik saja. Tiang Haji Yahya Ibrahim Saleh Al Madani selaku pimpinan Yayasan Pondok Pesantren Darussalam Al Kubro, Yadarok, Desa Moyot, Kecamatan Sakra, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat, mengucapkan selamat menjalankan ibadah-ibadah di dalam bulan suci Ramadan, ibadah tarawih, ibadah puasa, ibadah witir, ibadah-ibadah yang lain, dan insya Allah diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita selamat dunia, mulia di dunia, barokah hidup kita di dunia, bahagia dunia dan akhirat. Akhir kalam, ingat, kalau mau, kalau ngiring, bija jarin tiang pelinggih, saq mele sekolah, saq perguruan tinggi niki araq tang. Perguruan tinggi kita sudah ada, alhamdulillah. Kemarin tanggal berapa kemarin itu? Tanggal 10 Maret. Alhamdulillah 2020 sudah ditetapkan keluar SK perguruan tinggi kita Institut Sunan Due. Alhamdulillah dengan dua fakultas maraq niki tang. Bisa dibaca di belakang niki. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.